Gerin Lamka YouTube channel entute haw zosia a masan la bawn un chibai ka hon buk ahi. Hun chisate a i gam sung a ding a mi poimoh bangzat ahem i la houlimpih tak nungin, tuni'n le mi poimoh mahmah zing, India gam sung a ding a chanchinbu minthang taktak, Hindustan Times, Indian Express ti vel a article a la contribute, leh tu leh tu ahin Churachandpur Government College a Assistant Professor sem Thangkhanlal Ngaihte toh houlim nuam i hi. Tulai thu leng vengvung, Citizenship Amendment Act ti haw bang, NRC ti haw bang, ILP ti haw bang toh khovel hi buai ahi ta. Ziak a chun amah a kipat ahin bangzat ahem hetnop i nei ziakin amah toh houlim nuam a, tu hi houlim ding kisa i hi, kipak um i sa ahi. Heutupa, tuni a gerinlamka.com YouTube channel a ding a na hun manphatak na hon piak manin na tungah kipahthu ka hon gen ahi. Kei leng kipak. Tulai i gam sung maw, a koi a koi hileh, i Churachandpur, Manipur kia leh hilou in a, India gam sung pumpi ah hiai Act, Citizenship Amendment Act chih khong, NRC chih khong leh bang a chia buaina ta tam ta maw. A diak a ei Manipur sung i sak lai a kha, tua India gam sung a tamzaw kha hon zel suak ta mah bangin chin, hiai toh kisai hi houlim leng chih ka ut ua. A masapen dingin a hiai Citizenship Amendment Act kichi, CAA kichi hi bang ahia, a hoihna bang ahia, a hoihlouhna bang ahia chih ken le thei ut, mipi'n le thei ut ding ahihmanin, i theisa sa hileh leh a theilou mi tamzaw ki hi lai ding ahihmanin hehpihtakin hiai na hon hilh thei diam? Hi, i mai a hiai, a bikin a NRC chih leh CAA chih kha tulai i hong kithangkhia maw. Hiai gel kha a diktakin chu paikhawm khawm sim chi leng, i NRC chih bel National Register of Citizens i chih kha, i India independence a muh zoh phial a maw. I Assam a, Assam i chih chiang a nidang a kha, i Bengal khong toh bang ana kizom khawm in chin. Tua Bangladesh i chih khong toh bang kha province khat khong om khawm kha hi chu nidang a maw. Huai Assam a kha Muslim, Bangladesh i chih kha Muslim hong tam ahih chiang a, population tua India partition hong om maw. 1947 a India leh Pakistan hong kipartition chiang a, i gam hong kikhen tai chu. Assam, West Bengal chih khong India hong lut in, amah ana ompih Sylhet chih khong Bangladesh a pai maw. Bangladesh, huai mah Bangladesh kichi lou, i East Pakistan kichi maw. Huai apan a kha tampi Muslim hi'n vai, Hindu hitaleh, Bengali hitaleh, tampi kha Assam a na pem un chin. Huaite kha Assamese, indigenous kichite'n kha, i amau culture, amau land threaten dan a na ngai uh maw. Sawt a sawt di ta huaite kha maw. Huai khong ziak a kha 1951 census apan a National Register of Citizens kichi kha Assam chauh a na om ahi chu. Mun dang om lou maw. Assam province chauh a kha mi kha na sim un chin. Huaite kha hong pai toutou, i chia immigration i chi hiai, immigration kha Assam a lut dek dek huai chia issue om tou den. Huai a om toutou kha 1971 a Pakistan leh India hong kidou. Huai a kha Bangladesh hong piang ahi chu. Bangladesh hong pian chiang a huai gal ziak a tam sem in kha Assam hong lut lai maw. Huchia hong om tou in huai apan a 1977, 78 a kha election khong a constituency khenkhat Assam a kha population thak kha tang sang guigui chih thu a kha hong patau a chi 1979 a kha Assam movement i chang kipan maw. Assam movement hong kipan in kum guk sung, 1985 tan kha Assam a buai a buai huai chu. Hiai immigration issue a maw. Assam i chih chiang a province poimoh mahmah ahih chiang a oil khong banglou teng India a source ahih chiang a kha, i suk a suk buai zou hen chin. Huchia, i mi bang leh 800 val Assam movement a kha ana si uh ve. Assam te maw. Martyr ana puang uh maw. Huai kha August 14, 15 nitak dak, zan kim dak 2 leh a kim chih vel a kha, i Assam Accord kichi kha hon sign uh a Delhi a maw. i Rajiv Gandhi makaih a kha hon sign un chin. Huai tungtawn a i kha Assam a illegal immigrants chihte kha i Hindu hi in a Muslim hi in a kuapeuh hi ta leh 1971 March 24 ma a hong nung a hong pai tengteng kha identify din sawl kik di chih kha dai chu huai a thupukna uh maw, agreement accord uh kha maw. Huaiziak a huai accord implementation kha hong buai tou nawn in chin. Tua ei lam chin i theih mahmah Biswa Sarma, Himanta Biswa Sarma chih bang kha huai accord implementation a di in charge a koih uh maw. Huai hong buai tou in chin chih chia tawp a Supreme Court tua Ranjan Gogoi, retire gei maw, Supreme Court a Chief Justice. Huai khong initiative amah leh Assamese hi'n chin. Huai khong initiative a kha Supreme Court te'n a hiai i tua NRC kha hon take up maw, Supreme Court in kha hon take up in chin. Nak tak hon hih tou in chin. Huai a cut off 1971 a chih a tungtawn a kha i amended list hon bawl un 2008 nikum a kha a list hon suah khia mai chu. Maw. A list, a final list a chu kha August a suak in chin huai a kha 1.9 million i chih khong kha ni mihing kha India mi ahihna uh doubtful maw, proof lou chih kha hon identify ta mai chu. Huai kha NRC ve maw. NRC, National Register of Citizen, Assam a kibawl ahi chu huai kha maw. Huai CAA i hon chih chiang a bel, BJP te'n a power hon let chiang ua. A leh ana khawl zaw di i CAA na gen kai mai in maw. Tua NRC kha tuma leh kibawl hiam leh. Huai a kha a om khalou census khong a leh, a om khalou mi bangzah e tampi om ahi kichi chu maw leh. 1.9 million. Ha, tua a om khalou te kha tua bangchi dinmun a om di ua leh. Nang huaite kha, theihdan in a. Doubtful voters khong chi tawm mai, doubtful citizen chi un chin maw Assam a kha. Huai om khalou te'n a paidan tak a bel, om khalou te'n kha within 6 months a kha i a om kha kei uh chih kha a lai amau kiang a tun di maw. Huai a tun zoh nung 6 months a kha i Foreigners Tribunal kichi Assam a tam bangzah hem bawl khia un chin. Huai tia kha appeal bawl di uh. Ahihna uh India citizenship kichi huai leh ahihna uh bang a proof thei uh chih tawm maw. Huai Foreigners Tribunal te'n kha i ruling bawl di un, ahi hiai kia chian chian di uh. Foreigners Tribunal kichi te'n a hilou ahi a chih lai te uh chu Bangladesh a kisen hia ahihkeileh detention center kichi bawl un chin maw. Suangkulh pian sim, suangkulh chia chu hilou leh, lian a lian, Assam a bawl, tampi bawl uh ve. Huaite kha khum uh ve tua maw. Tua leh Bangladesh government in huai approve na hon bawl un lan foreigner ahih leh lah, kou kal a kik nawn di uh chu chi uh hia maw. Chi un chin hi leh leh, a problem mahmah kha tua Indian citizenship neilou a chihte uh leh kha Bangladesh citizenship ahihna proof om tuan lou ahi chu maw. Om tuan lou chiang a India te'n a Bangladesh na hi chih a proof na di om tuan lou zel ahi ve. Huaiziak a Bangladesh toh kal bilateral mi deport na dia kha gamdang in a lak ngai ve. Thakhat a border a van mawk chiat theih mawk hilou ahi chu. Huaiziak a hiai chu India in kha tu dinmun a chu internal issue ahi chin a mai in chin. Tua detention center chih Assam a tampi a bawl te kha koih di. Chih kha mai. Huaite tampi a tua leh mawk khin un chin. Mi bang leh, mi tampi supatau lou mahmah, mi tamzaw in kha tua nek leh tak zong theilou. Ki proof sawm a, citizenship ki proof sawm a kha lawyer bang ngai chia. Tua lawyer bang kidaih lou ve Assam a kha. Government mahmah bang leh tribunal tia judge dia deih uh. A mipite'n lah amau a dia deih uh maw. Huchia buai a buai vengvung mai ve tu dinmun a kha. Mi bang leh 30 val un kha hiai toh kisai a i suicide bang la commit ta chih bang leh news sam ta na maw. Lau buai buai mahmah i thu hi. A leh tua CAA chih pen kha maw. Bang a a hoihna. Hiai kha i government in tua ruling government maw, central government in kha sakhuana toh bang kisukha lou ahi chih khong bang hon gen tel kha un chin maw. Lah a khenkhat in lah hitheilou ahi chi zel un chin hiai a hoihna bang a leh a hoihlouhna bang ahia chih i hon hilh di leh. Citizenship Amendment Bill i hon chih nawn chiang a, i BJP te idea hi'n chin maw hiai kha. I a sawm uh bel India a kha ama a leh Citizenship Act nuai a kha, i kum 11, kum 12 chih bang, i foreign apan a hong pai. Huaiziak a illegal channel diklou a maw, hong mawk lut te kha. Kum 11 khong a om zoh chiang ua, amau min hon, bang a, political separation i chi hiai chia, ka gam mite'n a hon gelgawt uh ahi chihna a proof thei a leh maw. Citizenship kha piak theihna om ahi chu kum 11 khong a om ngai maw huai a kha India kha. Huai Citizenship Amendment Act in hon hih pen bel huai a time gap kha 5-6 years a kha sukiam in chin maw. 2014 tan a India a omsate maw. Huaiziak a citizenship hilou mun dang apan a paite kha. Huaite kha citizenship apply thei di uh. Muslim te lou sia chia chu. A problem kha maw pen a. Minority a sawm dan tak ua bel India, Bangladesh leh Afghanistan chi un chin. Afghanistan i chih chiang a bel India toh border nei khalou ve dik tak a maw. Muslim country ngen ta, Muslim religion ngen ta maw. Huaite a minorities chi un chin maw. Huaite kha they are eligible for a fast track way to citizenship chi maw. Huai pen tua a Muslim te leh a diklou sate gen dan a bel, a gen dan a bel. A Muslim te leh amau sung mahmah leh nakpi a thuak om ve. Amau sung a leh sect tam a tam ve chu Muslim chi, hichia khat chauh i thah lou ve bang maw. Sunni, Shia, Ahmadiyya bang lou teng tam a tam ve chu. Ahmadiyya te bang Pakistan bang a kha Muslim taktak nei kei chi ve chu. Huaiziak a Hindu te sang a thuak zaw kichi chu. Huaiziak a Muslim te tel khalou di hia maw. Muslim ten chu chance omlou hi mai chi dan a mai chu. Huaiziak a hiai religious test of citizenship i chih kha maw. Citizenship of India i chih kha by birth hi tangpi in chin. Hiai ethnicity, religion i chihte kha consideration i kha ngeilou ahi chu. Tua huai religion, Muslim lou sia, Muslim toh chi kha gen kha ngeilou hilele, Muslim tel khalou ahi mawk chiang a. Huaite chauh hong khih chiang a kha hiai kha. It is against the spirit of the Indian federalism kichi maw. Huai hi problem pen. Ahihleh hiai hi ei singtang mite, i chih dia, a India sung kia leh lou, ei singtang mite adingin a bang a bangchituk a effect pha ding a diam leh? I lam a buaina bel leuleu a, a tuam khat hong hi nawn in chin maw. Tua India gam mun tuamtuam, Delhi e, Bangalore e, Bombay e, huai khong a, a protest nau kha a tangpi a hiai. Tua kon gen secularism issue ahi chu. India kha Hindu Rashtra i chih maw. Hindu te lalna gam, Hindu kingdom ahi chih dan deuh pian. Muslim tua BJP chihte kha RSS kichi a pan hi un chin. Huaite idea kha Hindu kha, India kha Hindu te homeland ahi maw. Sawt pek a pan a. Huaiziak a India gam sung a chu Hindu peuhmah welcome ahi chih kha a pan dan ahi chu. Huaiziak a huai pen kha India independence sam ua kha huai idea kha ki reject. Secular nationalism i chih, secular nation state ana om maw. Huai pen tua huai hong kikheng dia kisam mawk pen kha. India in secular kei ta leh buai zak di hi chih ziak a maw. Indian nature of Indian state, Indian democracy kha kikheng gawp di chih ziak a huai launa ziak hi in chin maw. Hiai North East a hong hih chiang a bel a issue hong tuam nawn leuleu in chin huai bel. Assam te bang leh, Assam te bang in leh. Huai leh chu issue khat hi veve, huai sang a lian zaw tuh, a gam uh lian lou maw, a gam uh gam dang te hong teng khum dia. Ka Assamese language kha hong bang khat di ua, tua a bik tak a Assam te hehna bel, Assam NRC chih pen kha, a sia a pha ta leh maw. Huan kha mi sakhua khen lou ve. Maw. Sa foreigner tengteng pawt khe che ve. Huai kha Assam ten poimoh sa ua ziak chu amau leh, they feel very threatened maw in their homeland. Huai kha tua BJP te thilhih CAA pen in kha Hindu te teng welcome di, Muslim te chauh chih mawk chiang a kha, tua den a kon gen NRC in a exclude 1.9 million i chihte bang a tam zaw kha Hindu chi uai chu. Maw. Huaiziak a Assamese te dia bel a issue kha a sakhua ahih ban a, a gam mahmah hong develop lou di uh chih lau uai chiang a maw. Whether they are Hindu or Muslims maw. Thil teng lauhuai vek ei voi. Huaiziak a huai hi'n chin a buaina uh kha. Ei lak bang a leh tua, i buaipih, i kim i kiang et chiang a, outside mi tam lou mahmah chi maw, kei chu maw le. Huaiziak a, ei lam ten le, a secularism issue pen a chu, hoih kisa lou ahi chu mah maw, huai pen le oppose theih lou ahi le, huai sang mah kha, i life ahihkeileh, i gam, i culture, i nature, le i len kha, hiai ten hong threaten uh hi chi, i top mai ve ya dia chu. I lau pen kha maw. Tua gen zom lai le, tua ILP chih kha ngam nawn maw. ILP pen kha. ILP hon chih chiang a, sawt pek a, 1873, 74 lak khong a, ana om sai ta in sin. Hiai, i singtang gam North East mun khenkhat a maw. Huai pen kha, i British te'n a plain area pen kha Assam gam bang a bik a. I gam very fertile maw, hichia, i huai chia tea plantation bang nou teng hoihtak a sum muhna hon ahi sin. Huai pen kha tua Naga Hills i chih khong toh hichia, kizom tou ahih chiang a maw. Huai a, a hill hong kipatna tan a kha boundary na bawl un chin. Huai a, huai pen kha line na bawl un chin, huai kha ILP, inner line kichi maw. Inner line kichi in. A sawm uh bel, huai a tanggam mite toh connection khong om deuhdeuh chia kha, a British in a India mi mah plain a teng ten kha, huai British te trade a subuai in a huai lam pang a bangbang hiam a va hih kha di uh banah, huai a i tribe chihte maw, a tang a teng ten kha, a plain area toh a ding a, i thil tuamtuam, a changna ding a, simple pen a gen a kha, i chi, salt chih khong bang kha, amau a source neilou un chin tang, phaizang a va lak zel uh ahi chu. Huai khong a British ten kha line hon hoih bawl lua chia kha, a pai vel na khak sai mai ziak a, raid chih khong i sang om pen. A kal a lak a, i va sim zel uh ahi chu maw, plain area te kha, Naga tribe te khong a kua kua ten kha chia, i war va bawl zel uh ahi chu maw le, kidouna kha. Huaite tengteng omlouhna ding huai lam a, amau le huai lam a om det di uh maw. Chia kha line na bawl uh hi'n chin. Huai lut theihna ding a, va lut tou theihna ding a kha permit a piak pen uh kha inner line permit kichi maw. Huai kha India independence hong hih zoh chiang a, a ken dan hong tuam in chin. Hiai ama bel British te'n amau interest humbitna dia bawl uh ahi chu. Hiai ei lam, ei tribal mi hon humbit sawm nai lou maw. Hilele independence zoh chiang a kha hong kisun sap tou nawn chiang a in huai pen kha ei lam te'n hon leh lak dai maw, ei lam te'n kha ei favor hon zang dai in, hiai pen kha ka gam uh protect na di. Outside mi hong lut louhna di. Chia kha kizang huai dan deuh a kila in chin tua le kha. I Manipur bang in le zan zek a, i inner line, Manipur a nam lou ahi chu maw, zen zen a maw. Huai pen kha tua hon extend hon kichi tai chu maw le. Huai chiang a bel gamdang mi, ahihkeileh India mi outside of this inner line a tengte hong lutna di ua bel permission paper khat hon tawi ngai ta di. Chih thu ahi chu. A huchi le chu, bang a, lak lauthawng huai lou tel lou dan ahi chu maw, ei a dia chu. A lauthawng huai, kei muhdan a chu, hiai chu hon protect tuan khol in ka gingta kei a maw. Sixth Schedule bang in lei thou. Etsakna ding a, Naga gam lei thou, Mizoram khong le protection a nei veve uh ahi chu. Huai dan a chu maw. Huaiziak a gamdang mi lut, a lut thou hilou maw, maw lut veve chu. Ahihleh hiai Sixth Schedule toh maw. Territorial Council hi a kibatlouhna bang a, Sixth Schedule bang ahia, a hoihna bang ahia, a hoihlouhna bang ahia chih khong toh, Territorial Council toh bang a a kibatlouhna hiai non hilh thei diam heutupa? Sixth Schedule i chih pen kha, tua i gen bang a hiai ILP toh le chu kizom tuan lou deuh in chin. Hiai hill tribes te a ding a, India independence a muh lak vel a, ana bawl uh hia maw. A schedule khat India Constitution a six, fifth, six, seven, eight chia pai tou maw, huai a six schedule na maw, hi'n chin maw. Huan bel i a tang a hon kipat dan a kha District Council i chi maw. Huaite empower din, huaite power piak din, huaite'n kha amau tribal customs hia, paidan hia, life hia, bang lou teng. Outside a central government in va suak luat lou, amau ana om maimai thei di uh chih thu ahi chu. Ana kivaihawm thei di uh maw. Huai pen Sixth Schedule hi'n chin, i tua hi na question pet kha bang khat. Tua Territorial Council. Territorial Council i chih pen kha, leh Sixth Schedule mai ve. Sixth Schedule chih kha, i bawmpi khat sung pian sim dan ahi chu bawmpi maw. Bawmpi khat sung a, i bal koih hia, ahihkeileh sing i koih hia i chia, a tuamtuam om siusiu maw. Hilele bawm khat sung a mu. Sixth Schedule kha i chih huai dan deuh bawm hi'n maw. Huai sung a, i tua Assamese a, tua gen gen Bodo Territorial Council chih kha, i theih pen a maw Territorial Council lak a kha. Huaite kha a latest leh hi un chin, a last a om kha maw. Huai Territorial Council a kichih tuam sin a kha, power leh chu hau zaw zek uh a ziak chu accreditation nakpi a bawl thei uai chiang a tam leh tam uai chiang maw. Ahi ziak a tuamna tak bel District Council i chih chiang a district khat ahi chu. Maw. Ei a leh District Council i chih chiang a, Churachandpur District, chia kham diu deuh ahi chu maw leh district wise a kha. Territorial Council i chih pen kha district khat sang a sau zaw huap chihna ahi chu. Lian zaw, lian zaw maw. Huai ziak a Territorial Council chi uh maw. Huai ziak a mi tamtak ten kha a tuam a tuam di sound, a tuam hi tuan lou. Sixth Schedule chih kha a model tuamtuam hi chin, ka chih bang a basket lianpi hi'n chin, huai sung a tua Meghalaya a Garo ahihkeileh Khasi Sixth Schedule chih khong ahihkeileh Mizoram a te maw, Assam a te, i chihte a tuam kibang chetchet thei lou ve. A tuamtuam ngen ta maw. Sixth Schedule chih vek thou. Maw, hilele model tuamtuam. Huai dan ahi chu. Okay, okay. A huchi leh heutupa, ei Lamka context, i chi ding a, ei Manipur context in a, thil khat kon dong zual ding a. Gamdang mi maw, sumdawng, businessman, chih khong, tampi hong lut ta i chu. A biktak in a i Lamka khopi sung bang. I dawrte bang en hang a, a thupi deuhdeuh kha gamdang mi a hong suang maimah maw. Hiai hi nang bang ngaihna na nei? Hiai toh kisai ahi chih hehpihtakin non hilh thei diam? Hiai toh kisai kha, i business hong hi ta in chin maw, business issue hia maw. Huchi chiang a, i business lian bawl lou hi maimah chiang a maw. Gamdang toh i kizop lou theilou chu ahi chu. A kizop lou theilou hi. Ei lamten bangchin pan i la thei diam? Chi dan kei chu. Hiai vai gam lak khong a mite a hong lut theihlouhna ding ua maw. Ei lamten bangchin pan la lei. Amau lamte kha in a nungkinsak thei diam? Chih khong bang. Tu de la le chu ei nuai a, bang khat hiai, Manipur Hills area i chih sung a maw. Outside mi chuang tiang theilou vai chu. Permanent house hong nei theilou maw, huai gangna chu om sai chu veve. Hilele Lamka bel tua dan deuh a, hiai, bang khat MLR, NLR kichi om hi ven maw. Huai a kha gangna men chin ahi ziak a Lamka bel pakka, huai area ten chu pakka patta neilou tangpi di vai chu. Lamka bel pakka patta mai chiang a. Ahi ziak a hiai tak a le chu gangna om thou in ka thei a maw, hiai tak chiah ka suar kei a maw. Ahi ziak in a i ADC ten tua le dawr di khong chu i bang a trade license kichi bawl maw. Huai khong level a pan lak a, huai khong ahihkeileh, huai chiang a i permanent home chu hiai tak a hong nei theilou lai hi'n ka thei a maw. Ahi ziak a min sum a hauh chiang a, ahihkeileh buaina neih chiang a, min a guk a, ahihkeileh hiai lam a kuahiam khat min khong, midang min khong zang a maw. Hong hi veve ahi chiang a bel a lawh dan lou sim chu hi maw. Hilele a biktak a tua institution neih sunsun ADC bang in a tua i trade license a chih khong huai lam pang a neu kha in a taite ding bawl leng chu maw, rules pen kha maw. Bangchi mah chu control dan khat, bangzah om ua chih bek theihna chu om thei ding ka gingta. Huchi dan khong ahi toh. Bang a le, tua le mi tampi'n in a kisa ikna i chi diam a, in a huphulh simna kha. In bhara man tampipi luahsak lei le amau kha huphulh lou uh chu maw le. Sumdawnna i chiang a kha lin hetlou uh i chu. Hiai bang in luahte bang in luahsak dah mai le uh chih khong, ahihkeileh ADC bang in license khong bang piak dah mai le uh chih khong mi tampi houlimna a nei sam ahi chu. Hiai kawmkal ah hi bangchi bang a pan lak a, bangchin bawl le hiai hi i sukiam thei di aw chih bang nang ngaihdan maimai in a maw. Na hon gen thei diam? Foreigner ahihkeileh namdang kha huatna chi mai ni huphulhna kha lian u lai in chin. Ahi ziak a pil a pilvan ngai bel ei lam le tam a tam kha outside Manipur a kiteng ta in chin maw. Hichia omzia neilou le a reason omlou pi a mi vai teng mawk chihte kha hong dik thei zalou vai chu maw le, i sakhaw dan a le dik theilou di vai maw le. Huai chiang a Tenchem in, na chi te kha leu chi om tai chu tua kha, mun dang a tam a tam kitiam tai chiang a maw. Huaiziak a, hiai tua a rule om sa i chi hiai hill area a ding a, tua restriction a kibawl ve na, tua a mun dang a pai te maw. Huai pen, hoihtak a study thak a maw. Huai pen a, mi kha, a theih zahzah, a rule dungzui a, a mawk hilou a maw. A rule i bawl dungzui a, khenkhiak theih ahihkeileh, i evict theih chi hiam khat maw. Huchidan strict takin bawl thei leng chu, huai pen kha ADC lam ten bangchi la lam ua, amau mah bangin leh sum muhna hoih ana sa mai maw hia chih chu ka thei kei a maw. Huai lam pang chu i patau leh chu huai lam pang chu buai, huai lam pang a, a rule a en thak in a huai pen a, i khauh deuh in bawl mai le maw. Huai dan in hi leng huchi lou a. Ya, huai di tam lou a, huai chi di, huai attack di chi mawk te chu. Ei a di hoih tuan lou, huai chu chin lou hoih ka sa ken maw. Oh, okay, okay. Houtupa Thangkhanlal Ngaihte a kipat a CAA, NRC til ILP ban a houlimna bangzah a hem i gamsung dinmun a i buai vengvung nau ahi, i la houlimpih a, ama kipat a tamtak leh i la ngaitha ta, i hetthiam ngei ding uh ka gingcha. A ban i sut zom ma in chomcha khat commercial break vak nei vak hi teu. Gen in Lamka.com YouTube channel ah maban sunzom kit hi tiu le, i houtupa uh toh i houlimna uh. Houtupa, dena i na gen khak CAA maw, Citizenship Amendment Act toh kisai kha, a hong kipat tungin Manipur lam kha hon effect pha sem dan a kithei in, bandh khong, economic blockade chih khong bangmah hiam ana kibawl kha maw le. Tua kha Manipur lam kha hong down sim ta in, hilele a khopi lam, vaigam lam chini. Etsakna ding a Delhi, Bengaluru chih khong leh state tuamtuam khong kha hong sosang mawk, a bik a student ten leh naktak a i hon awlmoh thak i chi diam a. Hiai hi bang ziak tak ahi diam chih hi detail deuh in a non hilh thei diam? A tunga chu i chih bang a kha India mi tamtak te'n aware lou chu bang a implication taktak chih kha ngaihsak kha khol lou. A diktak a BJP te'n CAA kha a manifesto a koih uh chu. Ka hih di uh chi uh maw. Non tel ching non ngeingei uleh India government ka la tu leh Citizenship Amendment ka bawl di ua, i minority community, persecuted minority community, Muslim gam apan a te kha, ka welcome di uh chih kha om uh chu. Hilele BJP kha kitel ching ahi chu nawn an 2002 kum ma maw. Hong kitel ching chia kha maw hih taktak ta uh chu. Huchi chiang a Manipur bang i buaina bel tua kon gen a Assam te toh i buaina kibang a ziak chu Manipur leh kha outside kila uh chu. Huaiziak a huai pen kha tua ILP hon chih chiang a kha a state government hatna toh huai tamtak in chu a pil zaw deuh te'n chu hiai chu a protection i tuan lou chih chu kiphawk thou. Hilele popular mipi tangpi kha kisudai zaw uh chu tua bangmah chi lou maw Manipur kha. Huchi chiang a tua India gam sung hichi telna kha dena kon gen bang a Indian secular nature pen kha hon attack khai chiang a maw hiai kha. Huaiziak a huai hi'n chin. Tua BJP te kha kon gen, dena kon gen kha bang a RSS apan hi'n chin. Citizenship nature kha India kha tua men chin. Tua isana dia Israel chih bang kha maw. Jews te ahi chu Israel kha. Jewishness om ahi chu Israel a kha maw. Huaiziak a Jews ka hi chih proof thei leng Israel te'n hon welcome di uh ahi kei la. Maw. Huai bang dan a Hindu te'n tua BJP te'n kha Hindu ahihna uh leh bangchi welcome lou di. India homeland uh ahi chih ngaihdan nei ta uh chu. Independence ma pan a a gen gen uh ta ahi chu. Hilele Nehru te hun a kha na zou lou un chin, Nehru te hong hat un chin, secular hong hi un chin, tua kha BJP te hong hat nawn chiang hong hih sawm uh ta ahi chu maw. Huaiziak a hiai pen kha, kei ngaihdan a chu tua BJP te'n kha tua zan zek a Prime Minister a thugenna bang a NRC kihih lou ahi chi un chin. CAA in kha Muslim lou sia minority te welcome chi ta leh. Huai toh tua ei suang letna diakdiak pen kha CAA toh kithuah kha NRC chi Assam chauh ka chi vel maw zan a kha. Huai pen leh Amit Shah bangin All India khi vek dei chi gen gen ahi chu maw leh. Huchi chiang a, tua Assam example hon zat chiang a, Assam mahmah leh tutan a leh zou ta nawn chin zou thei mawngmawng diam lou voi. Sum bang leh crore 10, crore 200, 2000 bang seng chi uh maw Assam chauh kha. India hi ta leng. Ei loi bang leh hichia i hihna citizenship hi, hilou kha ki proof sawm am so ngai dia kisam maw kei voi. Huai pen kha a masa pen a totally unnecessary kichi maw. Ei resources te kha i neihte, sum leh pai i neihte India in kha we can utilize it in better ways. Maw huai a dia ka na lou pen mah va zat chih kha haihuai sa lua. Huai chiang a hiai pen kha target na pan i man uh ahi. Chi ahi chu. Muslim te tua Assam bang a leh, i kon gen bang a Foreigners Tribunal kichi a mun chin leh huaite leh train masak chih lam sese lou, i ama kha, i lawyer register kum 12 tan a sem khin sate, huai dia lak theih chi un chin. Mi hong kidaih lou huai chu. Foreigner Tribunal a sem di maw, judge di kha. Huchi chiang a, kum 6 tan chauh a te lak theih chi suk uh chia. Huchia mi teng kha lawyer hong suak sasa voi voi. Lawyer a pan a judge hong suak tou sasa voi chu. Huaite'n kha Hindu te khong hi'n chin, a government te deihdan thei huai chiang a. Muslim te kha a thil tawi te accept lou chi maw lou, accept lou hi mai chu. Mi bangmah theilou, lai leh siam lou honpi te kha. Huchia naktak a kha discrimination lei chia torture chi mai ni maw. Huchia om di. Assam example kha very bad example ahi chu. Huai pen tua India pumpi a sut zop tou di chih lai chiang a tu mipi kha sosang gawp e voi kha maw. Huaiziak a hiai CAA chih zaw NRC, BJP te project zaw India dina a diktakin hoihlou mai hi kei muhdan in maw. Hoihlou lua, na hoihlou lua tel. Huaiziak a tutan in a zan zek hon Jharkhand bang hon loss huai chin a hong kiang niam keu leh chu India chu buai lam nawn mahmah hi chih kei muhdan ahi. Congress government hun lai lah hiai khong lah bangmah lah kigen ging kha lou maw. A om chu ana om ngei dia. A bill khong chu leh. Hilele tua kha BJP in hon hitak a hong act mawk ta maw. Huchi thei mah ahi maw gam sung a kha. Congress te kha, a ziau kha ana kichim ta lou gawp in chin amau bel hi papa khol lou i chan. Wal kha kha, suan suan ai chia mi sutol gawp chi dan deuh a bawl uh hiam maw, Congress te'n chu. BJP te kha amau ideologically driven chi un chin i chia. Ideology hoihtak nei in, Congress te chiang ideology bel secular nationalism chi top un chin. Mi tengteng kibang vek hi chi un. Naktak a va khauh lua tai chia va hi on hon na diam khol lou kha ta pai maw. BJP chiang a kha Hindu te, Muslim te non nom val di chi khong kigen gen chia kha kisuphur zak a maw. Huaiziak a amau ideology a very strongly driven hi un chin huaiziak a hong hat a tu pon hi huai chu diktak a chu. A Hindu kulmut kisa a Hindu te ka mai chi te dia chu BJP te support lou theilou dia ziak kha amau a manifesto siam sa huai maw, hiai toh kisai khong a. Huaiziak a dangte India chih kha Muslim i chih chauh bang leh 13% hitaleh. Huaiziak India Muslim population kha 13% hitaleh huai pen kha, a number dan a et a. Khovel pumpi a Pakistan e, Saudi Arabia chih te khong sa tam zaw tham ai chu huai teng kha. Gam in Muslim country, Muslim population kha India pen kha Indonesia tam zaw chauh, huai ban a India a kha Muslim population tam pen ei vui lai a. Huaiziak a amau van dal sia de chi mawk chu India kha functioning theilou dei vui maw. Huaiziak a huai khong etna toh hiai. Chia India hong kikheng mawk di pen ngai ngam lua. University chi chu huchi khong kigen khawmna thil mun hiam maw. Huaite pan a chiang piang tou tutan a mun teng chu, tua chu mun teng dal zak hi ta maw. Huai dan e. Ei voi. Houtupa Lal a kipatin CAA bang ahi em? CAA a lau umdan leh a poimawhna bang ahi em? Ti toh ILP bang ahi, NRC bang ahi em ti kha, state dangdang te dinmun a kipat a khan tampi a hon hilchian ta. I la hethiam ngei uleh ka gingcha. Huai ka chun a hethiam lou ten leh, i interview na pen uh hi, hi thak kit hitin, replay kit hitin, ngai thak kit leh uh hin, chiang a chiang a houtupan ei la hilchian ahi, ti kha thiltute kiang a i kihetsak nok ahi. Ahihleh heutupa, i Lamka context in kon dong zual dia maw. I Lamka khopi sung hi a khantou theihna dingin maw, government in mohpuakna a nei hia, ahihkeileh ei mipite mahmah in i khopi sung a khantouhna ding a mohpuakna i nei hia, kua mohpuakna a lian zaw chih hehpihtakin nang ngaihdan na hon hilh thei diam, nang muhdan pen. Lamka khua kha Manipur a khopi khang penpen kichi maw. Dik leh dik di'n chin. Tua ADC toh kisai bang leh ken zan lam in Delhi leh mipa kha ka va present a maw. ADC kha district teng a kinei ve, district guk a kinei ve Manipur a kha maw. Hilele district dangte'n neih lou India, Churachandpur te'n neih kha town ahi chu. Town maw. Tua huai pen kha district council te leh sum nak pen suak. A trade license chih khong mah uh maw. Ahihkeileh thil tuamtuam, garbage chih khong bang lou teng a kha sum muh nan nei uh maw. Huai teng, huai kha a special na hi'n chin Lamka kha. Huaiziak a Lamka pen kha a town municipal nuai a om lou hi'n chin maw. Ei a te'n kha ana deih lou huai chu nidang a chu amah na so, omsak dia notification ana om khin ahi ve. Huaiziak a huai kha hausate, a bang ei tribal hihna sukhai chih khong a campaign ziak a kha ana deih lou huai chu. Tua a village tuamtuam a kipuang a maw diu te va. Huai pen hong hih chiang a municipal a ding a fund te kha kila theilou chi chu. Municipal i chih chiang a khopi a te bel a fund omdan tuam hi'n chin, huai tam leh tam zaw di ve. Tua village i chih chiang a bel lampi chih khong bang leh inter village road i chihte kha a sanction kha tawm a tawm maw. Gari lian na tai lou di chihna nong i chiang a maw. Huai kha buaina om hi'n chin, tua i theih sun bel ADC kha om in, ADC chih cha Churachandpur pumpi, Churachandpur district pumpi huap hi'n chin lele. Lamka kha focus huai ve. Maw leh chia ta maw tua kha. Tua town department bang om tuam hi'n chin huai te'n kha tua i bangchi chet a mandate nei ua chih pen a planning toh kisai ka thei kei a maw. Hilou hileh chu hoihtak a khopi mi mun dangdang hi lei thou, Delhi khong lei thou a chu a khandan kha plan om masa lou a khang tangpi chu. Mipi'n va kiluah in chin, kiluah suk in chin, huai kha a khonung pi a plan hong kibawl khum tangpi maw. Delhi bang leh a kiluah masakna Old Delhi kichi North lam te kha unplan pen mai nei noi pen mai ve. Hileh South Delhi chih pen kha, ei lam a khopi kha khandan South West, South West a khang ahi chon theih chiang huai lam pang a kha plan hon bawl suk maw. Huai dan deuh hi'n chin Lamka bang leh i neu kha bek i cha plan tu dinmun a bel i plan om het lou mai maimah chiang a maw. Plot a kihawm suak vek in chin khopi a dia bel naupang omna di bang leh park khong mah leh poimoh voi. Maw, park khong. Ahihkeileh public space kha poi a poimoh voi. Huaite kha lam lou chia. Huaite kha tua khopi mawl nawl ngen a kibawl ta mai maw. Huaiziak a ADC mah khong in a, ADC kha thunem lou i sa lua hilele. I read dan, interpret dan kha lunglut tak a hon i om leh chu. Khopi leh bawl theih lou ding ka gingta, plan tuamtuam maw. Tua dan a bel New Bazar a kha zun suak te leh kuai tha di. Bo buai huai chu tua kha mobile urinal khong chu hon bawl chauh a maw. Khopi a, mipi tamna mun a bel huai public utility om ngeingei di voi. Bangziak a min kholai a ek tha, a thakna dang om lou chiang a. Huai pen i bawlsak ngai chu, huai piak zoh chiang a, min a thak teitei leh bel huai te chu punish theih mai chu maw leh. Om lou maimah chia huai pen. Huai dan deuh huai chia tuan ADC te kha, tu tan a ken i tua tam thak tu nai in kha hong active a maw, sum leh mu huai mai thei dei leh. Thil tamtak hon hih khia huai ve. Tua at least garbage mun tak a kikoih diu deuh huai ve maw. Huaite a pai lou teitei te chu, tua chu fine om thei tai ve. Amah chu om lou mawngmawng ei ve. Huchi pai theihna di kha. Huai dan in hon hih tou lai ve, hon hoihtak in a i khopi kha puah leng chu. A mipi mahmah in a chu i zil leh chu om tham. Hilele a facility ahihkeileh infrastructure om leh maw. Huai a i zuih kei leh chu mipi chu punish theih mai ta dei chu. Huai om nailou chiang a, a luah dan om tuan lou pawl chu om maw. Hi mah e. Mipi kitam deuhdeuh maw. Lamka khopi bang kum teng a kha a kikhang maimah hong bang in chin. Tuan dina na hong gen urinal shed chih khong bang chu poimoh mahmah ei ve. Mihing kha i dam theihna kibang lou. A khen in zun ip thei, maw, a neupi na i hon gen ahi chu. A ip thei lou chih bang hong om ta maw. Hiai kha khopi kongzing, koisan hiam khat ah mun ong thawl khat khong bang ah maw, ahihkeileh junction khat khong maw, chih khong bang ah chu huai chu hon bawl khe leu chu. I mipi a dia chu zangkhaina tamtak chu i hong om ding a ken leng ka na gingta. Huai kha i ka hon dot hi hen lan. Huai ban ah, heutupa, i thil tuamtuam hon dong mawk di ka hi. Tua kha i Lamka khopi i gen khin a, huai chia i khopi i gam a khantouh theihlouhna kha mi tamtak houlimna khong bang corruption khong hon gen ua maw. Hiai corruption hi ahi leh ahi mah a. Hiai hi mipi, hiai corruption hi mipi moh a diam, ahihkeileh government moh a diam chih hi nang na ngaihdan bang ahi di, khenkhat in ka chihna chu, thil khat bang tun, i sepaih bang va kilak ut ta ka hi chu. Ka va kilak utna kha in, merit a kha ching leng leh, i sum a tel kei leh lut theilou chih bang a om maw. Siam dan chih tak khat a siam in ahihkeileh a mihing bang om ta leh leh a sum om kei leh hi theilou chih bang leh om zel. Ahihkeileh a sum nei leng leh a mihing i neih kei leh hi theilou chih khong bang hi zel maw. Hichi kawmkal a kha mi tamtak, bang a, capable mahmah te khong bang leh bangmah chia loh neilou bang a hong om ta maw. A diak a kha i tuailai tamtak, lehkha siam tamtak, BA, MA chih khong bang, bang hi theilou a om mawk ta hi chu. Hiai khong hi, hiai corruption te khong ziak mah hi, i mi tamtak in i khantouh di bang a leh kikhangtou lou a chihna hi. Nang ngaihdan bang ahi diam, hiai hi government moh ahi diam, ahihkeileh mipite moh ahi diam. Government in a ut louh sasa, a miten bang leh hiai hon hihsak leh chin hiai zah kon pe di chih khong bang ana om tham ahi chu maw leh. Hiai hi a kua moh zaw in na sa a, nang ngaihdan na hon hilh thei diam? Corruption kha chu mun teng a om ahi a maw. India leh Manmohan Singh Prime Minister ahih lai maw. In kha, i tua Anna Hazare te lawi ziak in kha, in corruption hong kichit maw. Tua Aam Aadmi Party chih bang corruption movement apan a piang e ve. Maw, i leh kha tua power nei maw. Huaiziak a corruption i chih kha tuamtuam om in chin. Ei lamte focus mi tengin a theih kha hiai contract khong lianpipi defence e bang e a crore a crore a sim te lawi. I award spectrum e bang lou teng maw. Lian a liante kisai e chu. Huaite'n kha poi a poi in chin leh huaite'n kha mipi nautang sukha khol lou chin hi maw. Everyday level a maw. Everyday level a sukha bel hiai bureaucratic corruption i chih. Sorkar bang hiam khat pension na va sai dek chiang a na piak kei leh chih te lawi kha maw. Recruitment khat hong om a, official te hiai zah na piak kei leh chih te lawi kha. Huaite kha Manipur mun dang a leh chu om vek, om seuhseuh thou in chin leh Manipur kha uang deuh mah chu bang in chin. Ken leh i nikum a kong join bang a leh hiai toh kisai lai bang leh gelh sawm, lai gelh tuamtuam bang leh kaikhawm i ngai leh tutan chu ka gelh kha nai kei a maw. Manipur a ken issue ka ngaih mahmah chu i sorkar kha a function dan lamdang ka sak office khong a maw. Hiai i hierarchy kichi om e voi. Bureaucracy chih hiai sorkar kivaipoh dan maw. Hierarchy kichi om in chin, office khat a lian pen a nuai a te control suk di chi ei chu. Idea chu maw. Manipur a bel a clerk te office a tukhawm bang leh a clerk te khat in sum la heutupa la thei leh tai tuan lou maw kei chu. Ka te pan a diam ka thei kei, ken chu ka la kei di. Chih kha a justification maw kei voi. Huai Manipur a hiai breakdown of bang a hiai command maw, hierarchy chih pen kha. Huai pen om lou in chin, control om lou ei chu. Minister te'n leh a loh dan theilou dan a maw voi. Bang hiam khat minister kiang a tuna office a na sai di khat minister khat va hih leh chin. Khat khong a phone dun chin, na hih leh chin kon favor kon pe di chi di vai chu maw ka. A pumpi a sai om lou maw. Tua government Biren te bang leng kipat tung a corruption gen gen vai ve ha a gen a gen vai chu. Huai kha tua corruption cell kichi bang leh bawl un chin hi leh leh huai kha. Kuaman phawk kha nawn lou. A poimoh chiang a bel i khatveivei khong chu koi tak hiam i Bobby bang leh zan tuk a rei tu CBI te chiu maw. Huchia om chu om zeuhzeuh in chin leh leh. A tang kei ngaihdan a bel a hih thei uh tua. Churachandpur a din crore 500, 600 a chih sang un a maw. Hiai sum leh seng hetlou a office a semte accountability kha establish di maw. Hiai hih di pan a hih kia leh complain na di hiai a. Complain zoh chiang punishment chih om geigei na chu. Ei, voi. Bawl thei ding a tua mipi'n bel, huchiam lou chiang a, mipi'n bel a tangpi a, mipi mohsak e chih mawk kha. I incentive om chiang kihi mai ve. Piang ngai kei leh kuamah, kuan va pe tha de la. Maw. Khatveivei chu i uang lou chih chu om tham hi lele. Mipi pen chu i a hih theih dan a kipai mai voi. Piang ngai chiang kipai mai ve. Huaiziak a Christian e bang e chihna ka maw. Vaite'n leh, vaite, vai sakhua hi na Muslim sakhua koi pua corruption deih om lou ve. Tua na maw. Hi huai pen i hihna uh kha a poimoh ziak a kihi sim hi ve mai a. Ei, ma, ma, huaiziak a mipi pen leh chu hih deuh men chin leh tangpi a. A structure government a pen a paidan pen hong chiang phot leh maw. Huchi lou a chu mipi a pat chih mawk haksa ding ka gingta ken chu. Oh, okay, okay. Hey. Corruption chih dan leh bang gual a i panlak theih hem mipite'n ti ho bang leh, houtupa kipatin i la he, mipite leh i pilvan mahmah ding uh pha hi in ka hei ken leh. A huchih leh houtupa, i state sung ahi maw, a diak a Manipur state ahi, economic blockade chih khong, ahihkeileh strike, bandh e, manga chi tuamtuam a tam a tam hi chu maw leh. Hiaite a tangpi a economic blockade khong bang hih chiang a hi, ana kithuak lou tel maw niteng hindan, ana nawngkaisak in, a nei zou lou deuhte a ding bang a chu nasatak a effect pha hi chu, niteng nek tawm zongte a ding bang a maw. Hiai hi, hiai blockade chih khong hi government in pan a laknate khong bang lungtunhuai na sa hia. Ka chihna ziak bel, a neite'n bel ki stock thei un thil khong. A neiloute'n ki stock theilou ei ve. Van tampi lei dek chiang ua kha, a lei tamtam a di kha, a rate niam khong a bang kibawlsak chih khong bang om thei maw. Hiai hi nang ngaihdan bang ahia chih, na hon hilh thei dia. Hiai kha sawtpi a pan a i thuak hita maw hiai blockade chihte kha. Huaiziak mah tua, i Biren chih government tiang pai bang ua leh. A policy masa uh kha bandh kha hon ban uh chu maw leh. Bandh om theilou ding, blockade om theilou ding, huaite kha police FIR bawl uh voi. Support tampi a muhna uh thei kei voi kha. Hilele tua kha bawl zong nawnlou bang sim ta, chi chia thenggawm nawn ta maw huai pen kha. Huai bang sunzom hileu choi mah bang gingta ing a tua. Hong i chih chiang a ultimately a kha hiai tengteng kizom khawm blockade, huaite'n bawl hiaite'n, amau leh a government maban en a thil sai, maban saupi en a thil sai de ram thei nawnlou niteng emergency thil ngen tang pai ta chia. Hiai huaiziak a huai dan a emergency crisis management hon hih ta huai government in kha. Long term vision om thei ta lou maw. Huchi buai kheukhou chiang a. Huaite toh kisai khawm vek thou a om khat chu. Hiai khawm bang a leh thil tuamtuam drug i chih khong, zu toh kisai khawm bang leh. A police te chauh hilou, a NGO a bang lou, a philanthropic tengin kisai gawp ahi chu maw leh. Huchia ei thu a, mi man in ei thu a gawp tin i chia. A diktak a bel town a om tang a, police station a gei a min chin sorkar nei hiang a, maw hiai tak leh ka chu. Huaite toh, bang hiam a leh, i kizop dan khat, i thial leh amau a report dan khat maw, amau bang leh. Huchi dan in pai dang choi dia tua kha, ei leh kikhutdot vek hang a maw. Hi tua na chih chet kha maw. Organization tuamtuam maw. Tam deuh kha, in kha, mahni kikhutdot i chi diam maw. Huchia pan kila mawk ta i chu. A huchi leh, huchia philanthropy organization khat in, hiai khong a kham theih na dia kha. Koi a kipan a phalna om ahia, chih khong bang hong poimoh in. A huai hilou leh government in, chi diam sepaih te'n police te khong a sep ding bang un a, a sep lou ziak ua diam. Chih khong bang nang ngaihdan bang ahi, huai kha hon dong bang khat power nei tha lou ding un chin maw power dan a kha. Huai pe te'n leh, huchi te'n leh power nei tha lou lou ve. Sorkar toh kisai tha lou ve chu mau kha maw. Sorkar i chih chia bel hon govern thil teng a di, ei a ka bel i tribal institution a kha tua Sixth Schedule chih bang nei leng chu. Huai dan deuh a institution i chihte, i chief i chih khong te'n ben chu power nei mah ve. Ziakin maw, pia ve. Sorkar mah in leh maw. Hilele huaite khai zou lou in chin tua pai dan a, tu dan a pai dan tak a bel, ADC om in chin, village authority chih chu ki recognize ve. Sorkar in kha maw. Huaite bel, thil dang a buaipih hi zi, hi veve zi leh ve, job card chih khong mah maw. Hiai social control i chihte kha philanthropic te kiang a om in chin. Huaiziak a amau huai dia, i suangkul neilou bangmah, i chia power neilou voi voi maw. A phur hun chiang hong hi i thou mai ve diktakin gen leh kha. Bang hiam amau leh mi lak a, hiai ka hi ve chih thei di. a nei, a deih chiang ua news sim ei ve. Huchi chu a tawntung a te kan na lou vai voi, hi thei lou vai chu maw le. Government le chu police bang le, hiai tak bang a le, i va hoh le, tuna hoih deuh na diam ka thei kei a. Nidang bang a chu police sorkar mah le, a sia sia khawm vek in chin. A police station a te bang le, a paper ding na san e, a bang e, amau ki etkai mai ngai chi khong sorkar apan a stationery mu lou chi vai voi, maw stationery le. OC khat bang in a, ka hia almirah, ka table, ka puak lut vek, ka pai khiak chi, ka puak khiak vek le chi chu. Huchi dan deuh khong a pai maw. Tua bel bang hong chi ta diam a tun, huchi lou hi, huai hong huchi chiang a kha amau le, huai a sum sen te kha, a rikum na ran zong thei ta mai chu. Thil tuamtuam maw. Huai kha in chin maw, corruption chi kha chia, kizom khawm vek hi na kha. A sorkar in le, tua dan deuh a hoihtak a buai lou zen lou a sorkar bang le serious hi leu chu, a police bang le hoihtak a adequate number hon pia hen la, huai zen a sep di chat hon sem hen la maw. En le huaite bang hiam, area chu pang thei mah hang. Philanthropic te la maw. Area bang hiam le report di ve, maw kiang a maw. Amau toh pang khawm a sem di voi. Amau min a. Maw. Tua dan a, tua pai dan a bel i chia, i ka chih bang a, bang hiam sep utin a nuam di pen, a hih thei di pen, eimah ki, i min tawi sang na di ki le, i pawlpi na bang hiam sem kichih project tin le kha, va hih tei mai dan a ki om vek. A tawntung a hih zou di ki om tuan lou. Huchia om nei noi i hi va tu di mun a maw. Dik mahmah e. Mi khat phat lou utna ziak bang a, va sep guih mawk theih chih khong da bang ana hi maw. Kipahhuai mahmah e, thu hoih tampi, mipite phattuampih thei ding leh zuih thei ding na hon hilh a. A huchih leh nang lampang ah i lut nawn ta dia. Tua Churachandpur Government College ah Assistant Professor na sep ma in, Delhi ah om na hi chih ka na za a maw. Huai leh sem mah bang a na sep huai ah na om lai a. Huai ban ah hiai Churachandpur Government College ah bangchi kum a kipan a professor na hong sem kha na hia chih na hon hilh thei diam, bang subject khong la na hia chih khong. 2011 in kha, hiai Lok Sabha Secretariat Parliament of India maw. Huai ah Executive Assistant position a ka na lut ta maw. Huai kawmkawm a, i lunglut, a lunglut lam a JNU a education MA MPhil va zou hi nga maw. Huai khin a hong hih chiang a ka lunglut, chi chu mun social khong na kibual thava ki chiang a maw. Lunglut kha bei thei lou in chin lai khong na gelh in i tou tou chi leh tu 2017, 2014 in kha MPSC te'n assistant professor kha recruitment na bawl ua. Huai va tel. Chih leh hon sawm di sum maw. 2017 a kha result hong suak. Huai kha 2018 in kha post hon pia ua maw. Huai ahi a, huai pen Lok Sabha pen leh chu, i a loh lam dan khong chu, tua ka loh sang mang a tam nu tham tham ei huai pen kha maw. Hilele i sep lunglut kha om in chin huai pen, pan a i na om theihna ahi ziak a hiai lampang kitel in. Hong kipai in chin. A masa kha Bishnupur CI College a kha hon koih ua maw. I chih leh bangtan hiam zaw in a kha guk, kha sagih zaw in a Churachandpur College a vacancy hong om a, kou department political science i ven maw. Huai a kha i hong kisuan thei in ka om a maw. Hong kisuan ua tua Churachandpur a om ing a. I kum khat val Churachandpur a sem ta. I chih dan ahi. Oh, okay. I na article khong na na gelhgelh chin a. Hindustan Times chih khong, huai chia den a, Indian Express chih khong a bul a i patna maw, Indian Express chih khong bang i na gen khin ta a. Article bangzah himhim na na gelh ta diam? Na chiamteh thei diam? Bang lampang toh kisai deuh a chih khong na hon hilh thei diam? Bangchi kum a hiai article genna na pat a chih maw? I 1999 a graduate hi nga maw. Huai zoh hong pai khia, Chandigarh a graduate hi nga. Huai kha 2000 a Sangai Express hon sem kha kei chu. Sangai toh huai a i CTS a leh teacher a sem khong maw. Huai kha Sangai a 2000 a sem ing a, 2001 apan a i editor toh kihou ing a, i column khat hon pan kei chu. Sangai a maw, Sunday teng a Lamka Impression kichi maw. Sunday teng a Lamka issue tuamtuam te kei ngaihdan kha gelh zel. Hoih leh sa un chin, amau leh pa, hon pak ta un chin. Hiai lak a leh simtu bangziam kinei maw thou a. Pai toutou kha, huaiziak a, huchi dan level a kha khanna di om khol lou. Chi ziak a 2005 a kha Delhi lut suk nawn maw. I 2005 a lut suk in 2006 a JNU join maw. Huai chu MA MPhil zol ta maw. Huai kawm a leh chu, hiai, i Sangai Express khong, Imphal Free Press khong, bang, North East Sun chih khong bang a maw. Gelh ka hi chu veve a maw. Bangzah ka gelh ta dia chih chu, i tampi ta dia maw. I 1000 a phak kei leh leh ne mahmah ne ka gingta maw leh leh. Huchi dan a ka chiamteh kei a maw. Bu tam bangzah hiam chu i online khong a muh theih om tham lai dia tuna. A bik a North East Sun a ka gelhte bang chu ken leh i manpha ka sa ziak a huai lai 2005, 6. Bang tup ne a huai article khong na gelh a dia? Eimah awlmohna om ngai. Curiosity chih kha sapte'n a, i ana poimoh ngai un chin. Curiosity, thil theihna omna maw. Huai nei a, huai ban a. I gam. I gam. I chia, buaina khat om leh, ka hih theih, ka gelh theih, ka hih theih om hia chih. Zon kha ngai ka sa maw huai, ei a kipiakna maw. Huai dan deuh, i chia, hoih, bang hoih sakte kei leh ngaihdan neite, gen khia kha poimoh ka sa in maw, mihing khat hihna maw. Huaiziak a, huai dan deuh na pang ing a, huaiziak a, i thil tuamtuam, area tuamtuam, North East, chei deuh tangpi a North East politics i khong maw. Tua, den a kon gen, i North East Sun bang a kha, 2005, 6 kal a. Hiai, landmine chih Meitei helte ziakin tam a tam i thuak ve vo leh hia. I Thanlon area bang lou teng mi 50 val bang in liamna tuak uh ne. Hiai te, bom thang kam a maw. Huaite toh kisai, kei gelhte kha chia, cover hoih pen ka sa maw North East a kha, a kizom a nga vei. Hiai toh kisai na gelh nga maw. Huai bang chu tu tan a leh et ton theih mahmah leh ka gingta maw. Huai lou a, i 2011 chih khong pan in a, hiai Hindu khong bang a gelh in hong suak, o chia. Tua chu mun bangziam a chu, amau mi bang in leh chu North East toh kisai a chu, i a gelh theih khat a kisuak sim thou ta chi ni maw. Hiai Hindustan Times bang in leh 2016 a pan in kha North East toh kisai book laibu suak takte kha. Min laibu publish chiang a kha newspaper te kha koih chu. Review dia maw. Review, hon review sak thei diam chihna kha. Review chih kha poimoh ngai un chin. Review hoih tak i piak leh amau sale leh ana pak khang chiau mai chu maw. Min huai tungtawn a min lei chiau mai chu. Huaite kha hon khak zel un chin tu tan a giat chih bang, Hindustan Times bang a leh review bawl khin tai nga maw, North East toh kisai book liauliau maw. Huchia, huaichia, i academic journal khong a leh chu, khat leh nih ka publish zou sam a maw. Te academic, hiai, i teacher a kisiam tai ven maban a leh. Huai lam pang chu hah pan ngai di. Chi hi. Kipahhuai mahmah e. Ahihleh academic lam nong gen leh assistant professor khat na hihna toh kisai in naupangte, student te ading a hi, i gam sunga school omte, college omte hi kingakna taktak in na thei hia, ahihkeileh ei gam lou a maw, gam dang a lehkha sim a va om sese chih khong hi a poimohna om hiam? Nang ngaihdan hiai laisinna toh kisai a hi maw. Hi bang a na ngaihdan na hon gen thei diam? Question hoih tak hi maw, bang khat thu poimoh mahmah hi, bang khat kei muhdan a maw. I Lamka hiai a chu class 12 tan chu hoih mahmah sa kei, standard hoih mahmah hi ve. Gelh leh ka na gelh, ka gelhna tuamtuam a leh maw. Mun dang a pai hiang ngai sa lou ken. I Delhi khong, bang khat tu leh sang lou mahmah in chin a fee khong leh maw ngaih nam lou kei bang in leh. Ta nei, chance choice nei leng hiai lam mah a chi te kei ve diktak ni leh maw. Lamka, ei lamte i hamphatna mah toh kon ka sepna masa, i Lok Sabha Secretariat chih bang maw, Rajya Sabha Secretariat chih bang. I tu leh Lamka mi kha. Huai office a sem official kha, 60 bang ki om ei ve. 60 maw. Nak tam lou tel. India pumpi a dia maw. I district wise a kha, Churachandpur kha tam penpen di. No doubt about that maw. Tua i theih mahmah uh hiai, i Bodo te MP pa, i Daimary maw. I huai bang in a, hon chi chi sa kei ve, hon za, hon ta hon sakna maw. Churachandpur a tawm chiah ka mu chin a. Mi hiai zah nei kou Bodo te, mi hiai zah tel lakh 29 chih bang ka mu nga. Mi khat leh nei zou lou ka hi uh. Graduate khat khong ka lawm zoih zoih thei lai ka hi uh chi chu. Tua ei lam te huai zah yam theihna tangpi a. English Foundation hoihtak hia kibawl e, Lamka School te kha. Na khoih theih vai ve. Kei bang leh Lamka College, Lamka School te kai kha lou kei ve, Bukpi a kai nga maw, class 8 tan kha. Huaiziak a phatuam sa veve, hiai Lamka hoihtak a class 12 zat zou te chu mun tuamtuam a te chu very fit in ka thei a maw. College level hong hih chiangin kha, i college a chu hoih zou nai lou ve, dik tan gen leh. Kikaina toh Churachandpur bang chu a hoih deuh pawl a kithei leh. Mi kia ven chin, hong kai vek deuh, ta zou lou deuh. Tuam chu hong kai ziak ua, huai te leh tam, a tam lou chu zen ziak a kha tuam chu hong kai ziak a tam suak kai chu. Huai dan deuh a pai hi'n chin maw. I hoihtak a kai om leh chu phatuam lou tel di maw. Hilele, i hithei hileh chu college level a chu maw. I Churachandpur chu a dang sang a hoih lou tuan lou, chih theih nai lou, hoih lou zaw lai ka sa. A infrastructure mah ban a social, a setting mahmah kha maw. Laisimna culture om lou lua i lak a. Laisimna culture maw. Hichia laisim i chih kha hun awl neih ban a hichia i hi hiauhiau ngai ka tam ei chu. Hi vengvung den hichia mun tuamtuam a dian ngai na mun a chu hi thei lou ei voi. I kim i kiang in dan sukha in chin maw. Huaiziak a, a gen gen uh Churachandpur a om a hoihtak a i academic tua teacher te bang leh en vengveng leng kha i newspaper nasan hoihtak a sim man nam khol lou a. A langlang a diang gen ki, bangmah ka thei tuan khol lou ngen ki ei chu dik tak a maw. Huchi di hilou ei chu education taktak a dia chu maw. Mahni a space nei a huai sung kha laisimna hun zat ngai voi. Tua dinmun a kha Lamka kha huchi dan a environment kha dik nai lou. Kipahhuai mahmah e. Ahihleh ana hi mah a maw. College kha ana om nai in chin huchi tel a kha ana hoih lou khol lou. A bang sim a, na ngaihdan hoih pipi na hon kum a, kipahhuai ka sa mahmah. Huai toh kizui tawntawn sim in a, i Lamka khopi sung a hi, a medical college chih khong bang, i district palaite khong bang, a gen kha khong bang in a za kha a maw. Bang a function om a program hon a zat khong chiang un a. Huai chia i college khong bang leh university a dop sang ding chih khong bang maw. Huchidan deuh kampau khong bang ana kiza kha zeuhzeuh in chin. Hiai hi i district in maw. Bang a poimoh zaw, i a masa zaw dia, i deih maw, urgent zaw maw. Medical college hia, ahihkeileh university hia chih nang mimal ngaihdan in a, hiai na hon hilh thei diam? A feasibility chi leng a hithei pah zaw din chu medical college hi ding ka gingta maw. Churachandpur District Hospital bang leh lian mahmah ta maw, mi tam a tam cater tai chiang a maw. Huaiziak a, a deihhuai zaw tham dia chu university deihhuai zaw tham zel dia ziak kha. University chih chiang a kha discipline tuamtuam tam pen cover in chin. Medical hi chu medical hi mai ei chu maw na. University a poimohna bel i, ei bang leh nam kichi hang a Zomi kichi hang a. Huaiziak a mi toh namdang khong toh kisai a government toh bang leh hoihtak a kideal zou taktak dam na dia kha university khat i base ngai sim ei chu thou a. Huchi lou a, huchi lou a chu bang a piching, hiai thil tuamtuam a maw, academic hi na, politics hi na bang tang piching tak a houlim haksa tai maw, huchi lou a kha. College level khong a, i chu syllabus kibuaipih in chin. Syllabus lou kha a podang kisawk kha lou ei ve. Huaiziak a i university MA, MPhil hong hih chiang bel, ei issue hong kigen dai tai ve, ei gam issue khong kigen ta di maw. Huai pen kha college level a hithei lou ei voi, syllabus om ngai chu syllabus om lou ei voi maw. Huaiziak a, huai hi'n chin university nei theihna om leng bel chu Manipur bang leh a chi sek pua, MU hong om a hong khankhiak a pan a kha, Meitei intellectual te a houlim dan amau nation thil kha hong sang ahi kichi maw. Huai bangbang a kha, ei lak leh thou, university khat bek om in a, huchiin huai tung, huai base a, huai intellectual hub in om thei hen la, huai pan in a, i thei leh chu, i houlim dan i level kha hong ki elevate din chin maw. Hi mahmah e. Hong hoih mahmah de ve. Okay. Kipahhuai mahmah e. Heutu khat na na hihna toh, i gam a naupangte laisim dan maw, a panlak dan khong uh toh, state dang khong bang a leh ana om tam lua hi chin a. Huai lam a state polam tua ei Manipur polam a maw, gamtuamte lehkhasim dan khong bang a kibatlouhna bang a om a chih hehpihtakin nang muhdan na hon hilh thei diam? Tu chiang a, A ground situation taktak Churachandpur a kha, ka thei, ka kichi thei kei a maw, hilele. Ka chih bang in a, a school level a chu competitive mahmah in ka thei a maw veve in a. Huchilou tuna, hiai competition examination tuamtuam bang a leh, ei lak a leh Lamka khong a leh coaching center khong a hong a maw. Huai dan khong a tin chu, a serious din chu chance om ka sa thou a, huai chiang a, i gen bangin mun khenkhat, khota lungsim banah khota apan a pem hi ziak a, khota mah hi lai ziak a kha, khota i paidan, khota bel bang om hiam i chih leh, i nekzonna kibang ei ve maw. Lou, government a siam lou in chin, fees kai pawl siam tam lou in chin. I ut a leh, tuni khawl, ni chi cha khawl mai chu. Tua bel, hiai taka bel, government office om ta in chin. Huaite kha, hiai saptuamte'n a, huai pe chiang kai kei non chih chiang a va kai lou mawk thei nawn ta lou. Nekzonna i respect ngai chi om ta chu maw leh. Huai bang a student te leh, huchibang a kha, huai dan deuh, khen thei nai lou ve lak a chu maw. Khen thei leng chu tua i sin zan ha chih khong bang a i kile thil tuamtuam huai requirement te bang chiam in i thei leng chu ei lak leh chu a mun nuam in chin. Laisimna dia chu a material khong a leh tulai online khong a tam zaw ta in chin. Tua coaching hi tua bang hi hoih mahmah ka sa thou ka chi. Huai chiang a result om thou bang ka sa. Huai dan in chu maw. Kipahhuai e. I gam lehkha siam bang kitam lou ta maw. Huchi leh, i houlimna leh a nuam mahmah a. Hilele a tawpna lam in i lut ta ding a. YouTube tua Get in Lamka YouTube channel ah hi interview tuamtuam ana kinei zel a, na na en kha hia? En kha zekzek mai nge. Bangchi na sa? Hiai dan deuh kha, hoih ka sa, kei bang leh, ka theih kha tam het lou in chin hilele. I houlimna WhatsApp kha kei chia kha, tua question bawlte kha maw. ILP leh schedule thei kak lou. Maw. Territorial Council leh District Council thei zou lou, bang a kikhiakna ki om in chin huai ziak a hichi dan deuh khatveivei gen theih chu poimoh mahmah, ki enlighten na dia maw. A mipi a dia educative ka sa mahmah, hichi dan kha hi hoih kon sa mahmah, encourage huai ka sa mahmah, hoih ka, hoih kipahhuai mahmah e. A huchi leh a last na ding in a, mipite a ding a maw, theihtuak, awareness chi dan deuh in a maw, aware theihna ding in a CAA toh kisai khat neng chik, a tawpna ding in a non hilh thei diam, mipite a ding in a. Non aware sak thei diam? CAA i chih kha ka gen bang in a, Hindu kulmut te a tin chu. Hindu kulmut a Muslim te khong peilou te dia chu, kipahpihhuai kha mai thei diam maw. Huchilou a dia chu, hiai India i chih kha nam niam te, a niam ta ta bang na kha, sapte'n a hiai bang ahia protective discrimination chi un chin reservation khong maw. BJP te hong lal taktak hileu chu reservation bang na mau chu deih lou hi. Reservation bang leh deih lou un chin, minority appeasement chi uh maw. Kibang vek di, kibang vek di. Citizen tengteng kibang vek di chi chang a bel. Huchi hileh chu Hindu te tampi lou i chama vai hom di chi nai mai va. Maw. Gam himhim kha minority, majority om in chin. A tangpi a paidan governing structure himhim kha minority te kan ko ana toh pai vek ei ve. Ei India chauh i tha lou maw. Hilele BJP te'n a tua approach a hon hih dan mawngmawng a chu, one vote, one voice chih khong bangbang equality a chih pen uh kha minority te te hoih lou. A ziak bel amau tam pen maimai mah chiang a kha amau tam pen pen in chu hat pen a chihna maw. Huaiziak a CAA bang leh BJP against a pau kai tuan kei a maw. BJP ahihkeileh Congress gum leh kai zenzen kei a maw. Hilele a diktak a et a chu India tua constitution a neih lellel toh kha bang a kituak theilou hiam maw kei ve ken la maw. Kituak theilou in chin huaiziak a India as a democratic secular republic a chu maw. Tua citizenship khong a sahkhua Muslim ahi te, Muslim te lou chih tuam mawk pen kha maw. Huai chu deihhuai hetlou ka sa hi pen a chu maw. Hoih ni keng ta kei a, kuapeuh un kha i theihna, hiai khong theihna, i sahkhuana manphat dan bang leh theihna, hiai khong awareness tu dinmun a kha i politics kha BJP lang lut, Congress lang lut tai chiang a kha hiaite bek a chu i theih bangtan hiam bek i thei a. i aware tak a i om poimoh ka sa. Oh, kipahhuai mahmah e le. Na hun manpha tak tuni'n getinlamka.com YouTube channel a ding na hon piak manin, a vel a vel in kipahthu ka hon gen ahi. I hong dam ding a, Pathian in hun hoih hon pe zel ding a, i houlim sunzom nawn zel lei maw. Chi khai kipahhuai mahmah e. Houtupa Thangkhanlal Ngaihte a kipatin CAA, NRC, ILP ahihlouhleh thil chi chomchom, i Manipur context ahihlouhleh Lamka khopi context a hin thil i la hou i ma, bangzah a hem i phatchompi ngei ding i kigingcha. Zia gual a houlimna hi maban a le nei thei zel dingin pan hong kilak gou zel ahi ziakin subscriber ten channel nusia louin i la subscribe piak zel dingin i kidon sawnsawn ahi. Thiltute haw zosia la bawn un la chung un kipahthu ka hon gen ahi.